Virusos, pahvilulapat! Tulnud välja algarabast ajud pehmel tundialas. Natukene olid hullid, ise hakkanud suhulid. Läinud näande parema looma ja ei saabki koju looma. Äkki sarvekandjad näevad sammasena seisma jäävad. Löövemahal, löövemahal, siis saab süüa, siis saab raha. Tunnistad siis meie pila, saagiks langeb üllasila. Otsa jõuaks kaugisoom, aluvandi imeloom. Muutus roojaks meitekohus, pieruvaurus, metsaohus. Just kui määrku häega, meeskava enda käega, tuli võistus metsas koju. Etta meile, keeda näitaks kudus koju tulla näitaks. Etta armu hüüe vajas, iga jõhvi linna vajas. Kau tehtu, kaunikele silmarõmus paljudele. Igaveseks armu jutus, valatud sai pronksis kujus. Alatises armukutses jõhvi linna koduses. Tänu meeste, kelle pääs sündis lanse ime päev. Austus meestele, kelle käed valmistasid kirve hääd. Kirve hoib nüüd ikka suur, mitte ainult mehklikuul. Seisab puhkel aluval, kirve pulka lüüsilal. Õnne armu meidud, oma sugu suures loob. Parajas leidud kohad, siin on paik, kus küllus vohab. Laudiotilad väärtus oli sedase, siia oli hulle üks on kindel, kui meed mõrgavad, siis naised aga lausa nurva rõõmust. Ja teid küllikud ka, ahtemata küllikud. Vaadake, et Tallinnas siin oli lähe, sellepärast, et teil on Korovski või keegi teie osta võistab teid kõrvadi loomaja. Ja nii jääbki. No nii, see on viis kogu kaks, juba valitsus on lõpetanud oma kaupäeva fantaasia.